OK. Fa izy ndraiky koa zegny antsika niany zegny antsika andeha hazava karakory ndraiky zegny miasa amin'ny subconscious mind zegny. Le partie esprit le tsitsolonagna zegny satria araka ny fagnazavantsika izy zegny misy partie aroe zegny agnaty ato hoe misy ny tsolonagna ary misy koa zegny ny tsitsolonagna zegny. Donc zegny antsika niany zegny andeha hagnazava karakory zegny atao miasa am'le tsitsolonagna zegny mba misy otsolonagna malakilaky. Izy ka fa vognonao zegny anao zao ty taoko fa pare anao miaraka amin'ny stylo-nao, cahier ary ny stylo. Karakory? Oh, OK are. Fa izy araka antsika. Miasa amin'ny partie inconscient zegny na koa hoe le tsitsolonagna zegny mila fantatranao hoe ino ny raha tianao na hoe ino ny raha tsy tianao. Satria anao zegny tsy maintsy tafandiniky ny raha raiky tianao na koa hoe raha raiky tsy tianao. Fa izy eto zegny ny fotoana tsara andiniagna izy zegny amin'ny hariva. Amin'ny hariva ka fa midriky ny harivariva zegny izy koa anao avy niboaka tragno tagny zegny nao mandiniky hoe ino zegny ny raha tianao. Fa matetiky baka amintsika zegny maro mandiniky ny raha raiky tsy tiantsika. Zay zegny lasa midomine be ato hoe mimpodimpodimpody ke mahatonga le résultat miboaka ivelany aty zegny lasa tsy am'le tegna tiavantsika izy zegny. Fa izy eto zegny manomboky niany ty zegny tsara ho tsapantsika amin'izay fa antsika zegny miguide fiainagna tokony ho andehanantsika hoe nandeha amin'le tiantsika nandeha amin'le tsy tiantsika. Fa io zegny midépart avy ato izy. Donc zegny mandiniky ny raha raiky na tianao na tsy tianao. Ke atao miasa aminazy zegny mila répétition. Kila raha raiky tsabonao amin'ny répétition zegny mipodimpodimpody amin'ny hariva zegny de mipetraka ato hoe zegny raha zegny ary anjary résultat zegny raha zegny amin'ny fotoana zegny. Donc zegny tsara fantatranao hoe ino ny raha dininao izy koa fa hariva zegny ny andra. Satria i raha zay zegny na inconscient mihitsy anao izy fa misirkile agnaty ao fo. Inconscient hoe misirkile fo raha agnaty ao ke miteraka résultat ivelany zegny. Fort probable zegny mety raha raiky tsy de ho tsara loatra zegny. Izy ka anao zegny mody avy amin'ny tany nimboanao agny zegny mitsofotra an-tragno mandiniky hoe raha raiky par exemple zegny mandiniky fin de mois zegny anao ohatra hoe tsy dia ampy zegny ty de miteraka résultat zegny izy amin'ny fotoana zay zegny. Donc zegny tsara ho fantatranao zegny ny onja efatra misy ato hoe misy ny bêta. Ohatra anao zao ty mizaza amin'ny vidéo ty zegny bêta izy ka fa mikoragna zegny anao bêta, misy ny theta, misy ny alpha ary misy koa zegny ny delta zegny. Donc zegny en partie ny alpha ndraiky theta zegny araka ny nazavaiko agny fa misy vidéo nalefako zay fa tadiavagna fo zegny izy ka mbola tsy hitanao. Misy zegny ny partie theta zegny le anao mandeha imagination be ka fa riva handra igny zegny. Donc zegny amin'ny fotoana igny zegny tsara ho fantatranao am'zegny zegny fa afaka miasa zegny anao amin'ny fotoana igny magnano ny atao hoe reprogrammation zegny. Magnano ny atao hoe reprogrammation. Satria raha ikoragnan'ny reprogrammation zegny atsika ito zegny ino manaviany izy hoe reprogrammation misy préfixe re. Antony zegny kila ny raha jiaby zegny ny circule tatoy zegny mety anjary ho programme mipetraka ato zegny. Ary sarotro zegny magnova ny programme. Zay zegny mahatonga anao somary melomeloko zegny fa misy olo araiky zegny magnova programme fa mipetraka ato izy. Donc zegny izy eto zegny atsika magnano reprogrammation zegny. Ny fagnanaovana reprogrammation zegny tsotra hely fa izy zegny mila fanitrentegna, mila fahazotoagna ary koa mila fahaizanao hoe ino ny raha ilainao zegny. Donc zegny voalohany zegny ka fa hariva zegny andra tokony apetrakanao devan'ny masonao zegny hoe ino ny raha tianao. Izy ka fa mitsofitra an-tragno igny zegny anao
eo anao mizaha amin'ny raha tianao igny zegny zavanao. Izy koa fa anao mandrimandry ambony fandriagna karaha igny zegny anao mitodika aminazy. Rehefa mitodika aminazy zegny anao na de tafandiniky raha hafa malao anao fotoana io, fa izy ka matetitetiky zegny anao mizaha vidéo ty azonao onoko fa hoe tsy tokony raha dininao zegny raha ohatra ka amin'ilay ratsy zegny dininao fa amin'ilay tsara zegny tokony dininao, de mizaha raha raiky tianao igny zegny anao. Ohatra zao ninakahy zao ty izy ty ninakahy zao ty zao maro ty fo zegny kafa amin'ny phase-ny feta zegny ato zegny za miasa ty koa mbola misy araiky ty mbola misy ty. Donc zegny tokony magnodidigny raha tianao zegny anao izy koa fa miditra amin'ny phase feta. Donc zegny eo anao miasa. Findrindra baka amin'ny phase alpha zegny afaka ampiasainao tsara zegny ny subconscient mandinao zegny. Donc zegny izy io zegny diniky. Kila raha raiky dininao zegny amin'ny phase aroe io zegny, phase aroe zegny mandaitra be, phase feta zegny mandeha naturel kokoa. Ary misy ny phase alpha zegny amin'ny fotoana anao magnano méditation. Eo zegny ny alpha. Na koa anao magnano fandiniagna laligny tegna laligny ndraiky fa tsy mahita raha igny zegny. Amin'ny fotoana igny zegny anao agnatin'ny phase alpha na koa hoe agnatin'ny phase feta zegny. Donc zegny araka ny raha novolagniko teo zegny mila répétition voalohany, faharoe mila hainao ny raha tianao de apetrakanao sary adevan'ny masonao, ary ny fahatelo zegny izy koa hoe vongan-draha zegny izy mba tsara koa zegny ny ahaizanao hoe ny couleur-nazy, couleur-ny avy eo koa zegny ny forme-nazy. Satria i raha ty zegny fonctionne à partir ny forme. Ohatra tsika mandiniky en forme karaha igny zegny tokony ho fantatranao hoe ny forme na koa hoe ny couleur zegny de mahamoramora ny subconscient mande miasa zegny na koa hoe le partie tsitsolona. Avy eo zegny izy koa zegny izy koa vola karaha ty zegny izy amin'ny fotoana io de tokony ho hainao zegny ohatrino zegny le ilainao. Tokony ho hainao zegny ohatrino le ilainao. Mety magnontany anao hoe le ilaiko karakory mizity tan. Ohatra zegny ninakahy zao ty zegny nakahy magnodidigny 10 millions par jour zegny ilaiko amin'ny fiaignana mitsabo raha tsara, magnampy olo nefa vola magnatogno za fo zegny. Ya, i raha zay boko matetiky tsy maro zegny tsy mahay izy koa avy agnatin'ny fianakaviagna sahiragna zegny maro tsy mahay hoe ny vola zegny azo attractegna. Vola zegny azo attractegna zegny vola. Fa hoe tsy voatery mandeha miasa mafy zegny anao fa mi-attracter vola zegny. Karaha aimant na hoe magnety na hoe mpanjakam-by zegny, andraim-by. Raha ohatra ka anao zegny mamboly fahazaragna, satria ny raha jiaby zegny fahazaragna de lasa magnatonga anao zegny ny vola zegny. Ohatra ny hitantsika matetika amin'ny artiste zegny matetiky zegny magnena ny telefôny vola zegny satria contrat zegny mipetraka. Izy eto zegny tsara ho hainao zegny ino ny raha ampidi-bola aminao, araiky fo le naturel tegna anagnanao ny raha tegna tianao, le passion-nao zegny izy io tsara ho fantatrao ino ny passion-nao de tsabonao de mety vola zegny agnatonao izy ka vola zegny. Karakory azontsika tsara raha volagniko de tsara koa zegny ny ahaizanao hoe ohatrino zegny montant ilainao na par jour na koa hoe par semaine na koa hoe par mois na koa hoe isan-taona par an. Awa izy ka nikorahan-draha taminao boky raha volagniko teo igny zegny mangata kely za zay mo ambany ao hoe angataka zay za ambany ao
avy eo zegny za toujours mizara fo am'le ambano koa zegny toujours mizara fo za feonkira ohatra feonkira regninao zegny zo ty safy zay boka le feonkira rehefa mandeha zegny à l'église ary de somary mifantoka kokoa zegny anao izy koa fa misy raha raiky zegny tsy abonao tovanao l'église zegny izy koa fa mandeha l'église zegny anao somary mifantoka kokoa zegny anao mitodiky aloha ary zay zavatra zay feonkira zay zegny afaka ampiasainao koa zegny rehefa mijery le tanjongonao na koa hoe mijery raha raiky tianao igny zegny apetrakanao alokanao eo tanjongonao de zavanao de mandefa la mozika zay zegny anao de fonctionne kokoa zegny izy amin'ny fotoana io de mandiniky izy igny anao safe à chaque fois anao mandiniky zegny miasa ny partie inconscient zegny fa tsara tontotra eky zegny anao fa hoe ino zegny raha fidininao mimpody so de tsy am'le tokony ilaintsika zegny le dininao zegny taperitsika eto zegny programme ambagnaraka antsika magnazava ny misimisy za zegny toujours mizara lien fo zegny ambano izy ka anao zegny mba tiagny ny nofinofinao na koa hoe tiagny takatra tanjongonao malakilaky zegny fa izy ka mbala misy raha tsy azonao zegny aminazy ampodiana ndraiky fôtony i raha io zegny vokatra miainga avy agny États-Unis avy Texas misy mpampiatranaka nagnambara za hoe jusque anao mianatra raha raiky mbala tsy hainao volagniny eo zegny commence iova fiaignanao raha ohatra ka anao zegny fa mandray état mianatra ndraiky ny raha tsy hainao zegny safe ny fiaignana fianaragna matoa misy olo araiky zegny mandresy tafita fo zegny izy amin'ny fiaignananazy misy raha zegny hainy fa mety tsy ampagnanao fa navy zegny za zao ty nenty finoagna nanitry tegna magnazava raha jiaby ty aminao safe za koa zegny mba nianatra tamin'ny mpampianatra anaka koa izy ohaty zegny fotoana tokony azoko ampianaragna anao zegny sorako anao nagnamia zemo sorako zegny anao agnano partage amin'ny namanao agny agnazava vidéo ty ary sorako koa zegny anao magnaraka tsy tapaka agnatin'ny programme ty ato na anao zo ty zegny amin'ny Facebook na anao zo ty amin'ny YouTube zegny sorako mandrakariva zegny anao samby tenjagnahary samby tafandromandry aby zegny atsika jiaby samby mandro fôha amin'ny magnaraka koa zegny atsika magnano misimisy ambany io raha